Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame na Madame Jeanette Kagame bashyize indabo ku kimenyetso cy'ubutwari kiri ku gicumbi cy'intwari z'u Rwanda, baranazunamira. Banahise berekeza muri Kigali Convention Center ahari kubera amasengesho rusange yo gushima no gusabira igihugu. Aha hateraniye abayobozi batandukanye mu nzego za leta, abanyamadini, abikorera n'abandi bateraniye muri Kigali Convention Center kuri iki cyumweru cy'itariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2026 mu gikorwa ngarukamwaka cyo gusengera igihugu. N'amasengesho azwi nka National Prayer Breakfast ategurwa n'umuryango Rwanda Leaders Fellowship. Ni umuhango kandi witabiriwe n'abayobozi batandukanye b'igihugu cy'u Rwanda, barimo Dr. Justin Nsengiyumva Prime Minister w'igihugu cy'u Rwanda, abarimo Dr. François Xavier, ndetse n'abarimo General Mubaraka Muganga n'abandi bayobozi bagiye batandukanye b'igihugu cy'u Rwanda.